ข่าวดีครั้งใหญ่สำหรับชาวเกาะเต่าบุญสิริเฟอรี่เปิดจองแล้ววันนี้เส้นทางใหม่สุดพิเศษกรุงเทพหัวหินชุมพรสู่เกาะเต่าที่จะนำพาความคึกคักมาสู่เกาะของเราตั้งใจให้เส้นทางนี้เป็นสะพานเชื่อมโอกาสช่วยให้นักท่องเที่ยวเดินทางสู่เกาะเต่าได้ง่ายและสะดวกสบายยิ่งขึ้นเพื่อเพิ่มจำนวนผู้มาเยือนและเป็นแรงสนับสนุนสำคัญให้ที่พักร้านอาหารร้านค้าและทุกธุรกิจบนเกาะมีรายได้ที่ดีขึ้นที่สำคัญเราคือบริษัทเดียวที่มีเส้นทางเชื่อมโยงไปยังภาคตะวันออกทั้งตราดเกาะช้างเกาะหมากเกาะกูดไปจนถึงกัมพูชาซึ่งหมายความว่าเราพร้อมที่จะนำพานักท่องเที่ยวจากหลากหลายเส้นทางมาสู่เกาะเต่าของพวกเรามาร่วมกันสร้างสรรค์และสนับสนุนเส้นทางใหม่นี้อย่างเต็มที่เพื่อให้เกาะเต่าเป็นจุดหมายปลายทางที่เติบโตอย่างยั่งยืนไปด้วยกันกับบุญสิริเฟอรี่นะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line ID @bunsiriferry WhatsApp 66 061 689 9222 World Wide Web bunsiriferry.com Great news for Koh Town. Big news for everyone on Koh Town. Boonsiri Ferry is now open for bookings. We're launching our brand new, special route, Bangkok, Hue Hin, Chumphorn to Koh Tao. This is going to bring so much energy and excitement to our island. We really see this new route as a bridge of opportunity. It'll make it easier and more convenient for tourists to get to Koh Tao, which means more visitors for all of us. This is huge for boosting income for accommodations, restaurants, shops, and every business right here on the island. What's even better, we're the only company with connecting routes to eastern Thailand. That's Strat, Koh Ching, Koh Mak, and Koh Kood, and even Cambodia. This means we're ready to bring travelers from all over to our beloved Koh Tao. So, let's all work together and fully support this new route too. Help Koh Tao grow into a truly sustainable destination with Boonsiri Ferry. For more details, you can reach us online ID @Boonsiri or WhatsApp 66061 689 9222 worldwideweb.boonsiriferry.com.